Oh mein Gott, Leute, ze vill. An was der dumme da hallo herzlich willkommen zu enger neuen Runde Fortnite Battle Royale. Muss ich muss kurz Musik ausmachen, weil die mich heftig nervt. Leit mir wat war dat dote grad? Hien hat sou easy kënnen eng Waff snacken a probéieren mech ëmzebréngen. Nee, mécht den ee wat do wéi e Vull. Idiot do. Bon, jedenfalls haut geet et ëm e bëssen Season 5 an ähm, jo wat dir och dovun haalt, wat ech dovun halen mat dem neie Post. De Post war esou eng Wildkatze, e bësse wéi, ja, soe mer fast war esou eng Wüstenkatze, esou eng Wüstekaz, gesäit bëssen aus wéi esou e Wollef oder iergendwéi esou eppes an deem Dréi. A jo, op jiddefalls dat wär wahrscheinlech den éischte Skin si aus dem Battle Pass. Sinn zimmlech hyped op iwwermar. Ech wäert och streamen, well ech hunn, wéi dir wësst, ech kommen elo op Huitième an ech hunn scho fräi. Dofir Gönnung. Op jeden Fall. Dofir kann ech schonn vu 6 Auer moies ufänke mat streamen. Mhm. An jo, wor froen, wat haalt Dir dann zu deem Post, wann der e gesinn hutt? Ech hoffen dir hutt e gesinn. Eigentlech misst der e gesinn hunn, deen ass esou populär ginn, de Post. Da sinn déi all scho fort oder wat? Oh, wahrscheinlich sind die auch schon fort, okay. Ah, ne. Oh mein. Oh, ne. Die ass definitiv zu OP. Die ass zu OP. Oh, komm, für 4 der Cookie wert. Let's go. Ich hätte ihm quasi eine Headshots rausgedrückt. Aber der sieht, der, guck mal, wie riesig der Riss einfach schon ass, Mann. Das ist hier nicht mehr normal. Komm. An erop hei. So. Ich wollte, wir werden noch die Runde hei fertig zocken. So, was lief hei? Hm. A wéi der gesitt, ech hu mer och den ähm, Highlander oder wéi heescht se, Highland Kriegerin gegönnt. Well ech fir mäi Gebuertsdag 20 Euro PS, äh, PSC Kach krut. Hm. Danke, merci un de Xavier. Wann du Video gesäis, Props gi raus un dech. An mam Xavier wäerten och elo demnächst Streams kommen, well de Xavier kritt och elo gläich seng Play. Also de Xavier, fir déi wou net wësse wien dat ass, also vu wiem ech grad hei schwätzen, de Xavier ass e gudde Kolleg vu mir, also ass scho bal mäi beschte Kolleg, an hien ass bal ëmmer a menge Livestreams do, ass ee vu mengen aktiivste Mods, an jedenfalls hien wäert och elo seng Play kréien an dann kann hie mat eis zocken. Déi kruten, oh mein Gott, Sprongscheine sinn absolut méi OP ginn. Leit, Leit, kuckt euch dat un, wéi héich déi da elo sprangen. Oh, wéi wäit! Dat ass net méi ok. So, äh, ech gi lo net op hei en Top 1 oder soss iergendeppes. Ech gi just elo bëssen, also ech maachen dës Ronn elo nach schnell fäerdeg am Video. Awer ja, ech schwëtzen extra oder soss iergendeppes. Ech hunn nach guer net warm gespillt. Dat ass just elo erëm agefall, dass ech nach wollt e Video zu dem Thema ebe maachen. An schreift gären ähm, är Wënsch fir Season äh, Season 5 an d'Kommentarer. Ech wollt scho bal soen fir d'Season fir d'Season 4. Hm. So ass dat. Oh Gott, schon direkt den nächsten aufstauben. Ah ja, klar. Okay, das war das von diesem Video. Bis dann. Ciao.